بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай даим хьехадеш да-кх массайолча заман чухь Даьла хьоахавар деза хилар. ХӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, даим Даьла хьехаш хиннав. Ӏаишата йоах, رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر في أحيانه كله. Даьла Элча даим Даьла хьехаш вар, йоах. Но амма бакъда из Даьла, къаьстта Даьла хьоахавар дий, цхьа нах гӀафил болча метте, валлахӀи, нах Даьла хьехаш боацаш йола моттигашка нийсвелча, цхьа нах дунен мехка кхыча хӀаманца моаршал хинна боахкача хана нийсбелча, цига Ӏа Даьла хьоахавеш дий, Дала къаьстта боккха маьл ду хьона. Масала, базар тӀа нах, берригаш нах дуненца моаршал хинна моттиг я-кх. Цудухьа цу базар тӀа дӀатӀаваьлча, базар тӀа дӀачуваьлча хана Даьла хьоахавича, Дала къаьстта маьл лу. ЛаьрххӀа е зикар даьккхачул тӀехьагӀа къаьстта маьл лу. Укх метташка е Хьафиз Димятича «Ал-Матжар ар-Рабихь» яхача жайна чу дакъа даьд йоах. Укхо йоах: ثواب ذكر الله في السوق ومواطن الغفلات. Базар дӀачувоалача хана Даьла хьоахаваьча сага Дала луш бола маьл, нах гӀафил хиннача метташка нийсвелча Даьла хьоахаваьчунна Дала къаьстта луш бола маьл белгалдергба аз, йоах. Ӏумар ибн ХаттӀаба дийца къамаьл да из, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Ӏумара йоах: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من دخل السوق فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير، كتب له ألف ألف حسنة، ومحا عنه ألف ألف سيئة، ورفع له ألف ألف درجة. رواه الترمذي بإسناد حسن، وقال: حديث غريب، ورواه ابن ماجه والحاكم، وقال الحاكم: صحيح الإسناد. ورواه الحاكم أيضا من حديث عبد الله بن عمر، وقال: صحيح الإسناد. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, базар дӀачувоалача хана, хӀанз вай Ӏийса йолча тасбихь аьнна волаш вола саг вий, йоах, цкъа. Из тасбихь я-кх вай: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. Цкъа из аьннача сага 1000 дика дӀаяздергда цунна, йоах Дала. 1 миллион дика дӀаяздергда цунна. 1000 къин АллахӀа гешт дергда цунна, 1 миллион къин АллахӀа гешт дергда цунна. 1000 дарж Дала ялсмале лакхдоаккхаргда цунна, 1 миллион дарж Дала ялсмале лакхдоаккхаргда цунна. Хьадис сахьихь да. Ер къамаьл Элчано даьд. Тирмизичо хьадисат дар, хьадис хьасан да, йоах. Ибн Мажахьо хьадисат, Хьакимо хьадисат, Хьакимо хьадис сахьихь да, йоах. ӀабдуллахӀ бин Ӏумара цӀерагӀа цхьаькха дийцад Хьакимо, из а хьадис сахьихь да. Цудухьа حسن لذاته، صحيح لغيره оал цу Ӏаламнаха, хов из, хетта достоверно долаш Пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш дола къамаьл да, тӀаккха ер зикар къаьстта даккхар суннат хул. ШоллагӀа, базар дӀачуваьнна лелача хана кхыча метте дӀа нах моаршал хинна белхаца дикача, иштта уж бохка хай, цу метташка Даьла хьехавар тӀаккха къаьстта. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: ذاكر الله في الغافلين بمنزلة الصابر في الفارين. Нах дунен белхаца моаршал хинна бохкача метташка Даьла хьехаш волаш вола Даьла лай хьанна тара ва аьлча, бусалба нах, кераста нах латаш бохкаш, берригаш бусалба нах байда а байча, цхьа виса а виса кераста нахаца латаш волаш вола гӀазота ахӀлу мара гучаваьнна, йоах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, дунен болхе, вай моастагӀий, шайтӀаший хьо вицвеш йола моттиг ма йий, цу метташка Даьла хьехаш вола хьо. Из цӀена къамаьл да, Пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш долаш дола цӀена къамаьл да. Из иснад даӀиф да цун, цхьаъ, ну, цхьаъ, шиъ, кхоъ хьадис из хьадара, حسن لغيره оал цох, хьасан къамаьл да из. Цхьаькха ӀабдуллахӀ бин Ӏумара цӀерагӀа дийцар, ӀабдуллахӀ бин МасӀуда дийцадар, ӀабдуллахӀ бин Ӏумара дийцад, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاكر الله في الغافلين كالمقاتل خلف الفارين. ХӀанз вай Ӏодийцар да из, гӀафил болча наха юкъе Даьла хьехаш вола саг, тӀем юкъера новкъостий байда а байда, латаш волчоа тара ба. وذاكر الله في الغافلين مثل مصباح في بيت مظلم. Нах гӀафил болча метте Даьла хьехаш волаш вола саг, баьдеш цӀагӀа боагаш бола кӀирам санна ва. وذاكر الله في الغافلين يريه الله مقعده من الجنة وهو حي. Нах гӀафил болча метте даим Даьла хьехаш хиннача сага из дунен чура дӀакхалхалехь АллахӀа ялсмалера моттиг бӀаргаййтаргья цунна. وذاكر الله الغافلين يغفر له بعدد كل فصيح وأعجم. Цу гӀафил болча наха юкъе, Даьла хьехаш болча сага юкъера, цунна Адама тӀехьенах болаш бола нахи кхыча хьайбай боараме АллахӀа маьл язбергба цунна. ذاكر الله الغافلين ينظر الله إليه نظرة لا يعذبه بعدها أبدا. Цу гӀафил болча наха юкъе Даьла хьехаваьча сага АллахӀа къахетам бергба цунна, кхы цӀаккха Ӏазап лургдоацаш бола къахетам. وذاكر الله في السوق له بكل شعرة نور يوم القيامة. Амма бакъда къаьстта базар тӀа дӀа йоккхий каьшке, цу чу Даьла хьехаваьча сага-м, цунна хӀара дегӀа тӀара чо боараме АллахӀа нур оттадергда цунна, аьнна, Элчан цӀерагӀа къамаьл доагӀа. АлхьамдулиллахӀ, ер пайхамара тӀакхелла харцо яц, Даьллахь, аьнна хила тарлу, ца аьнна хила тарлу аьнна, 50 на 50 латт йоах, даӀиф оал цох. Цу тайпара цхьаькха цаӀ хьадеча حسن لغيره хул. Цу тайпара шиъ хьадена حسن لغيره долаш, Ӏамал яр суннат долаш, цу духьашка Хьафиз Димятичо чу, ер иштта тайпара, ер Даьла хьоахавар суннат да аьнна, как доказательство хьадоаладаьд из. ТӀаккха наха атта долаш чӀоагӀа боккха маьл ба ер хьал, базар дӀачувоалача хана цкъа Ӏа хьона дийца долаш дола тасбихь яьккхачул тӀехьагӀа АллахӀа хьалуш бола маьл боккха маьл ба. АллахӀа товфикъ лолда вайна, гӀафил болча наха юкъе ше хьехаваьчарех долда вай АллахӀа. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.